Josep Tafalla Negrete nació en Zaragoza en 1639 y fue abogado de los Reales Consejos de Aragón. Estudió en Zaragoza gramática con los jesuitas y posteriormente en la Universidad de Zaragoza se licenció en Magisterio de Artes. Como abogado, en el Ilustre Colegio de Abogados de Zaragoza, pasa a estudiar el grado de Jurisprudencia. En estos recosidos nos interesa porque fue un autor, un poeta, un villanciquero, que sus obras, sus villancicos, se imprimieron, por ejemplo, en los templos de Calatayud o de Sevilla, a finales del siglo XVII. En 1678 se trasladó a la corte a vivir a Madrid como poeta al servicio del marquesado de los Alcañices, y en esta ciudad, en Madrid, moriría en el año 1696. Josep Tafalla Negrete fue autor de algún libro, como La descripción de las fiestas, de Pedro Arbués, o El ramillete poético de las discretas flores, que se publica en 1706 y que tiene una reimpresión en 1714. Por lo tanto, estamos ante una obra póstuma, dado que el autor, si decimos que se publicó en 1706, había fallecido ya en Madrid en el año 1696. Dentro de este libro, de este ramillete poético, para el aragonés destaca una composición, un poema, un villancico en realidad, barroco, que está en lengua aragonesa y que se titula Una montañesa ciega. En él, Tafalla incorpora en boca de la protagonista, una montañesa ciega, incorpora el diálogo, en este caso las coplas, en un buen aragonés del siglo XVII, lo que le hace a Josep Tafalla entrar en la nómina de escritores de este siglo. Josep Tafalla Negrete, un literato desconocido para el aragonés en el siglo XVII. Quisiera fete redir, Nino, que en tanto plorar us facen desgatiñar los que us deixan dormir. Yo tengo de discurrir cómo os folguez y ridáis, que si la angoría os quitáis, me daréis muito contento. Ay, mi niño hermoso, lo que yo vos quiero. Si el mundo es de remediar, daíos prisa por mis ruegos, que más tuertos hay que ciegos, si los queréis enderezar. No so amiga de garlar, pero mundo está bellaco, y con tanto tricotraco, ninguna persona bello. ¿Quién no será ciega si os leváis os huellos? Las fembras ricas de faldas esglatan por los escotes, mas vos solo a los azotes sabréis parar las espaldas. Con 1000 flocos y guirnadas, leva la que bien se anderga un sallico a la chamberga, por más fermosura, pero ay, mi niño hermoso, lo que yo vos quiero.